Malih dadi nganten sareng yai, dados. Nah, kalau kedua tepukan deh, nah. Kawin masal. Kawin masal. Titiang sareng titiang sareng nganten. Tunas lugra titiang duaning sampun sapunika kawentenane sami sampun cocok ngiring. Lautang jani Paman pasti ngadak-ngadakne pada banyak. Nggih, nggih. Ngadak rame-rame dini. Gelah ngantos mula di puri. Yan mirib ada lakar tami rauh, kedah, dene gelah. Ah, sudah becik. Terus, terus. Mana kelas penting? Ketua panitia pernikahan. Ayo, bener. Saya bener. Oke, oke. Bujang bagus saja. Sampun ampun, rame, Bagong. Bagong Putra. Lah, bang sing nggih ngalah. Pasir. Mimi bagus saja. Ini, ini, ini. Masyarakat ini semua. Mangga presiden yang saya. Ngiring, ngiring. Ring kuliah, ring kuliah. Yén kudang lemah, kudang peteng suba liwatin. Sing ada macelapatan jelema tepukin dini. Pragat krembengan, alas, dija ya ada pasraman dini. Jero, jero anak lingsir, rasa liang di sajeroning keneh. Wéntené jero anak lingsir puniki nak kéngkén. Tiang sampun minengan di alasé niki. Méh, méh, sampun ada, hidung lemeng. Mara mangkin ya raris tiang nepukin jero anak lingsir. Napi ké jero luwih wewidangan jagaté. Wéh tenang, wéh tenang, jero. Bro. Dadi jam kedua, Bro. Setonén tiang nawang. Jeroné wéntenan titiang. Yén dadi pati sampun sirem jeroné. Rauh lantas mriki ring genah pasraman titiang. Durus, durus. Napi, napi pasraman sapunika? Duh, rasa angayu bagia. Rasa angayu bagia. Yén ampun aku lemeng kemarginé. Ampura, taler jero anak lingsir. Kadi pedropan dados titiang. Wénten pitakén ring jeroné. Nggih. Mangdén jeroné tatas sauninga, tiang puniki wantah utusan. Utusan saking jagat Kertanegara, Ida Dwagung Lingsir, Sang Cakrawarti ring jagat Kertanegara, ngutus kawéntenan tiang. Tiang puniki boya ja lén wantah pangabih Ida Sang Cakrawarti jagat. Tiang malih-malih matakén kén jero anak lingsir. Iwau wénten undang mriki. wénten pasraman sapunika. Nah. Ke kanan, ke kiri, yang Mula pituduhing Widi. Telah sing ada lén. Resi Gambek. Sami mengenang dini di pasraman Taru Tanjung. Paman. Niki, niki pinaka puput. Sané pinaka untel mawinan nika Dwagung Lingsir sang cakra wanti jagat nika mutus pamenan nika mawinan Sang Resi. Titah Ida wantah ngetut urip pamargin Ida Dwagung Putra, okan Ida sang patih jagat. Wénten Ida pamargi lunas aja pasraman. Napi ké wénten, napi ké wénten Ida Dwagung Putra. Mapawarsa utawi lunas aja. Sang Resi. Lunas aja. Dwagung Putra rauh mriki ring pasraman gumanti. Paman. Sedoning Paman. Uning. Wéntenan dini di pasraman. Gelah kami mayang ratu. Tidak ada. Nyén kasujatian gelah. Sing ya ada lén. Gelah pangapih Raja Diratna Negara. Dewa Ratu. Dong Sang Resi puniki wantah pangapih utama ring jagat Ratna Negara sapunika. Beneh. Né lantas jani Paman nawang sapangrauh Dwagung Putra dini di pasraman. Ida nunas aja-aja ini dahat ulihan paratnyan. Kéwala Paman nawang wéntenan dini. Sing ada lén gelah. Duking uning. Duk jagat mataun ngrejek Ratna Negara. Pang Paman nawang. Gelah subané nyelametang Gusti Ayu Nur Katunggal ajak ini. Mangda nénten putung putak. Saketurunan Raja Ratna Negara, Paman nawang. Kéwala né jani. Ini Paman kebalukan. Rasa-rasa né begaén meraja mataun né. Putrin gelahé Ida Dwagung Putri jani. Suba lantas kapelaiban. Wah, yén kéné kawéntenan Paman. Nunas timbang tekén Paman sing kéngkén. Inggih, inggih, Sang Resi. Kamanah antuk ring I Anom. Puniki wantah wiwekan I Patih Agung sané kutus saking Mataun Guru. Ngempi ring jagat Kerta Negara dados pangapih wantah punika teling tanem. Punika ngawinang I Anom misaratang pisan. Sureksain kawéntenan Ida Déwagung Putra. Ring sampuné raris wénten pepakuh adi puniki. Wicara agung puniki. Ngiring wantah sapunika. Renteg pamargin Ida ka Mataun Pura. Ngiring, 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 ngiring. Jani galahé, Gung. Sing pocong, sing pocong. Woi. Man. Iya, Ratu Nopo. Éngkén suba sayaga lakar puluhan. Mangkin sampun, sampun. Sampun, sampun. Oh, wangsitin, wangsitin, makanya. Ah. Nah. Ngalih, ngalih. Kéné. Yén asapunika raris kawéntenan putra-putrin Cokor I Déwa pun. Né suba anyap-nyapin gelah. Nggih. Prasida nyidayang putra-putrin gelah. Patut pisan. Mulia Sang Hyang Semapati. Pun. Ya, ranayang kayun gelah tiang. Kadi rasa wareg tan peneda. Patut pisan. Bagus kelawan. Nah, ada ngerentet rasanya mirip lakaran tamu. Napa mana rasa? Tatasan, tatasan yén kata kula. Wéh. Dong. Dadi anom macelengus teka mai. Mirip apa ada buatan anom? Eh, Gong. Ya. Sing ngerti cai itu ngerti aku. Eh, matur sisip titiang. Gelah suba nawang nyén ané teka. Inggih. Né yén semula pangendan Ida Sang Hyang Widi. Betul. Tukang pan. Yanom nyidang teka dini. Gelah sing ada, sing ada gelah itu. Para Madaging pisan, madaging pisan, sehotel macanang, 20 ringgit. Amayu bangil, wiakti manah titiangé. Ring sesampuné raris wénten piragi gatra, madasar taler antuk titah Ida Sang Cakra Wati irika ring jagat Kerta Negara. Ida ngutus kawéntenan titiangé, gatrané sané makuat. Puniki putra putrin Paduka Betara, jagi kawéntenan pepuncingan. Jagi wénten pawiwahan. Punika mawinan Ida Pranabata pisan ngutus kawéntenan titiangé, Ratu. Wah, bener pisan, Paman. Mana bagian aturan yang terkena semeton gelah di punika negara, wala samayang. titiang mangda nguningayang ring Paduka Ratu. Ida nénten pisan nyidayang mawinan Ida maputusan sareng titiang. Cihnan Idané maputusan mangda titiang ngiringang bagawantan puriné. Bilih-bilih raris tangkat mangda Ida ugi sané muput upacara pamargi pewarangan putra-putrin Paduka Ratu. Oh, dadi lega kayu. Madaging pisan, Ratu. Kanti lega semeton gelah niki, Ratu. Kemarin sudah keluarga lakar muput kalian. Ini nyapian gelah. Ini Ratu yang melawan. Durus galahé puniki, I Ratu sané muput, asli paluwahan. Mangda prasida, putra-putrin titiang dados keluarga sami. Durus, Ratu. Inggih, Agung Putri, suksma banget. Sakadi atur Paman Anom, wiakti patut pisan. Gumantiné sapangrauh titiang mriki, kuda saking Ida Prabu, mangda sida raris muputang upacara pawiwahan sakadi mangkin sané kasinanggeh kabaos Gandharwa Wiwaha. Sadurung kamargiang upacara punika, patut mangda sida pamargin yadnyané labda. Durus, Resi. Kéwanten ampurayang napi kantos pawiwahané puniki Gandharwa. Duaning I Ayu panggihina irika ring marginé. Begedeg raris. Kalau puniki I Ayu ring putrin titiang, ring putran titiang. Punika mawinan durusang. Inggih, inggih. Resi mangda prasida mecikang nicén wiwahan puniki mangda sida. Terus. Eh, sing suud-suud anom nyengkalen buka bena. Suba ketarka sapedekan anomé mai. Eh, Agung, dakénan sedenang bolong beduda wiwekan cainé. Dangan beda sedenang I Anom ngitungang apang prasida I Anom muputang wicarané. Nah, kelima liu dan bunyi. Wah, dicek kena ni. Sama macam. Caping-caping tresnané teka mai. Sing madaya. Ané kéné-kéné apa mai? Ai sing lakar mikir apa? Eh, Nyai Walu Natik. Sing suud-suud ngaé corah. Sing pragat maneratna negara. Wupen, Nyai. Yén kenehang cai to corah, gelah sing menehang to corah. Duaning gelah makidang nyisiang guminé makejang. Jani kénkén kena cai. Mai, jalan di pemukiman, semua. Eh, Walu Natik. Inggih. Sampun marawat-rawat pacang puput puniki. Indik wicarané mangkin mangda wénten pura cihna raris. Wéntené raris iriki ring Matawa Pura, ring genah Mesehi. Iriki puputang anaké alit sareng kalih marupa pamargi sané patut. Duaning kamanah antuk titiang. Sida raris pamarginé sané sampun kasinanggeh mautama. Ida Diah Ratna Sewari. Taler Ida Sang Dwagung Putra Arda Kencana. Puniki sandang-sandang raris tunggilang Ida Arda Naraswari, patemuning Arda Naraswari puniki kasinanggeh raris becik-becik sandang ngiring-ngiring puputang Ratu. Iya, Yu. Tuak putra riki, riki. Mula sampun sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Gumantiné jodoné mula sampun sida matunggal sané mangkin. Sané mangkin sampun raris prasida, sampun. Ngiring-ngiring wantah sampun prasida. Ngiring. Nggih. Oh. Parama suksma atur titiang ring Ratu Ida Dané para pamiarsa sami. Kirang langkung titiang matur. Anu alani atur. Om Santi, Santi, Santi. Om.